Tá cruthúnas dearfa againn gur ar imeall na farraige a mhair ár sinsir in Éirinn. Ní raibh aon ghanntanas bídh sa bhfarraige dóibh agus bhain siad an-úsáid as éisc sliogánacha ar nós faochain agus cuachma. Deirtear go raibh na báid a bhíodh ag an seandream sin go bunúsach cosúil leis an gcurach ach gur craiceann ainmhithe in áit canbhás a d'úsáidtí chun an churach a chlúdú. Is sampla maith é seo chun mhéid lasta a iompraíonn curach nuair a bhíonn an duine ceart ar na maidí. Cé nach mar a chéile go díreach an churach agus an píc a bhíodh in úsáid ag ár sinsir, tá chuile sheans go bhfuil an stíl iascaigh seo cosúil go maith leis an nós a bhíodh ag an seandream sin nuair a bhíodh siad sa tóir ar mhuiríní. Cé go mbeireann an madra uisce ar phortáin ó am go ham, is ar éigean go mbíonn mórán beatha le fáil aige as. Ar ndóigh, braitheann béile an mhadra uisce ar an timpeallacht ina mbíonn sé ag iascach inti. Seans go raibh slám éisc de chineálacha éagsúla ag an madra uisce seo cheana féin inniu. Is áit í seo ina mbíonn madraí uisce ag iascach inti go rialta, agus cé go dtagann taoille farraige isteach anseo chuile lá, tá neart fascadh agus go leor le n-ithe ann. Is maith an áit í freisin dhos na coileáin óga nuair a bhíonns an mháthair ag tabhairt ceachtanna iascaigh dóibh. Nuair a bhíonn an madra uisce amhrasach agus é ag ceapadh go mb'fhéidir go bhfuil contúirt ag bagairt air, fanann sé ar bharr an uisce ag breathnú amach uaidh. Bíonn an madra uisce ag iascach ar feadh 4 nó 5 uair a chloig in aghaidh an lae agus bíonn air dóthain éisc a fháil chun a chuid fuinnimh a fháil ar ais. Chomh luath agus a bhíonn an t-iasc ite aige, téann sé síos arís ag breith ar cheann eile. Ní chuireann sé aon am amú. Is dóigh liom gurb é an t-iasc ar a nglaoitear péiste dá shúil déag atá mar bhéile ag an madra uisce an babhta seo. Bíonn an chailleach dhubh nó an broigheall i gcomórtas leis an madra uisce. Itheann an chorr éisc, nó Máire Fhada mar a glaoitear freisin uirthi, go leor den chineál éisc a bheireann an madra uisce air. Is maith an t-iascaire í agus is iontach go deo an foighid a bhíonns aici. Trí chinn de choileáin atá ag an madra uisce sin, agus í ag iascach dóibh ó mhaidin. Ní théann rud ar bith amú ar an gcorr éisc. Is minic í ag faire ar mhadraí uisce agus í ag súil le go bhfágfaidh siad cuid den iasc ar an mbruach di féin. Is minic a cheapann daoine nach mar a chéile an madra uisce a bhíonns ar an loch nó ar an abhainn agus an ceann a bhíonns cois cladaigh. Ach is mar a chéile an dá ainmhí, ach amháin go bhfuil sé riachtanach go mbeadh uisce úr le fáil ag an madra uisce a bhíonns ar an gcladach chun a chóta a choinneáil folláin. Má bhíonn abhainn nó sruthán gar don chladach, bí cinnte go mbeidh an madra uisce ag snámh ann.